Lau, Bapa. Tebesi. Lara temu fanödö wali berua. Ba wamareso Laza Satabö, hege Setekiko. Esi sumangegu khöma andre se onö. He föna-föna dawögu andre. Ökhoni khögu ma'ifu ahi. Manö si tenga matua bodo andre se. Hai fele fangalua waragu si bada'ö. Tola manö na ia khöu, eh. I'olifu'ö ya'i. Böi no fatunda khö ndra satuagu, wa lö alatö tafalua waluada. Fagölö ita berdoa. Böi mibusisi'aikö dödömi nogu. Mi'angeraigö wa'aurimi fönada andrö. Ya'e Laza nogu, na omasi'ö molaza ba mihalö. Ya'ugö göi Sumi, bakha tori'ö awö Gadi'a andre ua. Ae'e sa ba zikola he, toröi ami nogu he. ba fada sibai ba, Ma. Ba lau ua. Uŵa'ö khöu nasa mege ba loi. Mege ge ba da'a, e omo. Anana. Ya'aga uganö mege Santi. He fangali ninagu, lö mabaero lasa. Lö mangado. Marasa kamu. Wes beda bu moto ini. Si manö ba wa'auri ba fasa andre faha. Si lö awöli-wöli ba wa'erege dödö. Ha ba wangalui soguna ero ma'ökhö. Odödögö manö ua ba fa'a. Ma so sa rezekimö dania miföna. Hadia, ami do halö kedai danö ga. Böi sa'ae Sumi. Ohuga wa ya khömi duma. Ya'ahowu nogu. Ya'ahowu dua. Hana wa ökaoni'ö ba dua? Möido mangandrö-ngandrö gögu ba da'a khömi wonogu. Lö salania bale akha ibe ba wö'öda goworio Ina Redi. Ego da bago. Lau dua. Tenga hadia ia wa so do wonogu. No mangawuli Gadi'a me hauga bongi no. No iŵa'ö khögu omasi ia mangawuli ba nose ba wanohugö halöŵö ninania no ba danö. Ina Redi, hewisa niŵa'ö duada andre? Lau Ama Redi. Lö salania na tafuli khönia kabu da'ö. Lö salania nogu, fanabusinia dania ba uzara-zara khömi wamu'a. Lau ba dua. Ya'ia ya'i niŵa'ö Nina Redi. Salua khö Gadi'a andrö, ba tenga salua ba niha bö'ö, no salua khöda fefu. Ba lö salania, akha itohugö manö wondrorogö kabu andrö si tou. Lau ba nogu, u'andrö saohagölö me si manö, ba ubua'ö gahegu mofanödo. Ayo ba lala dua, he? Lau. Eh, Santi! Santi! Hana, Mama? Ahalö khögu sodo ndre ua. Eh, Mama. Be tou andrö. Hezo möi ia ba, Mama? Mogai gitö. Hana ba mogaya-gaya na me mogai gitö ba, Mama? Ba hana ba sofu ba? Hezo numalö bapagu andre? Hana lö mangawu-ngawuli ia? He Sumi, sindruhunia me no halado wanguma'ö khöu. Hadia ba dia, wa manö? Hewisa me no na fagurudo wanura, he göi fabaso. Ba lö göi öfaguru'ögö ba bahasa Indonesia ba dia. Na lö fati ba khöu ba Sumi, alai wamuso dödögu. La bale, memang tabertege telamörö ua. La ba Sumi, saohagölö lau wahe. Ba talau mangandrö fatelamörö ita. He Ama si so ba zorugo, ma'andrö saohagölö wondrorogö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre. Ba matötöna zui khöu, ena'ö rorogö ndra'aga ba zi sara bongi andre. Yaduhu. Ha Sumi, talamörö. Di sana. Malau lima ni ndra'ugö. No falukha ndra'aga nasi dakadia wesana. Ba da'a si'ai so ia mihauga bongi, no ilo mörö-mörö. Hezo so. Amadora una ba diri dorosa. Hezo tora yo bebua. So nomo duada mihauga bongi wesana. Ba da'a i'ohegö akhi dakadia. Ana guli sano. Aku setuju na tidak ada kau. Lö gunania, Bapak. Börö no gakhönia sofalua lö irai no torahu. Ba ilö samösa eminai terlalu ba lowu da'e. Ubaloi dua minggu töwa. Masa usöda lawagu bara-bara da'e. Lau tanö wuli sano. Memang awali ita. Edar. Alai na ba wamabuma-buma sano. Da'e teki kula lawori. Dia, mana dua sekolah, oi. Lau. Bio li fögö fama ya'o dania he. La. Ya'ahowu, Kigu. Saya memasak. Saya makan di sawah. Saya makan sawah. Tenga. Eluahania na uŵa'ö, saya makan di sawah. Dania, ya'o manga ba laza. Na öŵa'ö, saya makan sawah. Eluahania, ö'a laza ya. Ö'a laza sa'ae. Ada gemui. Ya'ahowu, Pak. Ya, sumange, Pak. Apa ya, khöma ba apa nuari? Ya, gare, Pak, moroi ba Dinas Pertanian. Fatoharema ba da'a, mamareso hewisa keadaan laza khöda, khususnya ba lingkungan Ono Da'ö Boto Gawu andre. Ada so zura pengantar moroi ba Dinas Pertanian, Bapak? So, Pak. So, Pak, ya'o ba Boto Gawu andre. Ba iada'e na isöda inötö wananö ma inötö wamasua. Baero da'ö, Pak, omasiga mena toröi ba Desa Banua Garö mato fele fangalua. Ba hadia so nomo zi tola ma'agö mena zahatö ba zinga laza andre khöda? So ba da'ö naha si kosong siao, Bapak, zahatö ba zinga laza khö dua dasa'a. Si to'ölönia khöda ba da'a na'i, na so zi möi si ma'e da'a, khö dua da'a röla gamögamö yaŵa. Hadia tola ufasao ami ia da'a? Böi sa'ae, Pak. Da malui samösa. Ba na lö masöra dania, masofu ba niha zi falukha gabalanga. Da mege, Pak. Ba lau, Pak. Ada lö u'omö ba khigu. Mana ba bulu gowi andre buga. Be khögu mato 10.000 moböli ma'ifu khigu. Lau ba ga'a. Ba sagölu na iza wena awi utaba, ena ba nomo mido fasawa. Lau ba khigu ya gefe. Na saohagölö ga'a he. Saohagölö. Lö faehu ba ehao wohalöŵömi ninada sa ba khigu. Fa'atabö-tabö döla göi ba zinga nosi andre wö ga'a. Mate satö nina ba tubu nono. Lau ubaloi yomo dania he. Awai laba fanau 10.000, laba fanau 20.000. Na lö ma'asea miandrö, ba mi'andrö samösa. Na da'a, hauga wanofu? Ah, sa'ae fanofu na warna si mane da'a ga'a. Ba lö utörö tanö ga'a e. He göi moto. Ba hadia iba Nakhi? Ötugi boyodo sa. Ölui ia wö khönia döfa. Ah, lö sa khöu dö Nakhi. Ya'i wö'i. Ayaŵa. Ese. Kuriagu. Luaga sa kuliwaga. Tadu, be'e döföna wöi. Fulu si tadu, ah. Angawuli sa'ae ba Gunungsitoli, ya'odo duami gua da'a. Lau Bapa. Ba hewisa tasimö, Pa? Be khöma mole. Lau. Ah, lö fasa wolohe tasiga. Ha mege fanofu mege da'ö sa. Salania. Ya. Ah, da'a zamasi-masi döwö ga. Bali fatalifusi tenga si mane da'i. Saohagölö ga'e. Ya'ahowu, Ba. Ya'ahowu nogu. Dadao. Ha afo khögu wonogu he, na omasi'ö mamadu bulu niwa ba ya'e. Saohagölö dua, lö u'ambago ba lö ubadu bulu niwa. Ya moroi ndra'ugö andre ba. Na ya'odo andre dua, moroi ba Dinas Pertanian, samareso hewisa wa'atabu Ya'ahowu, Pa. Ya'ahowu, Pa. Ya'ahowu, Figu. Coba zahatö sini, Pa. Töra manö zinga misi da'ö, so dana ba da'ö bobo. Saohagölö, Figu, he. Lau, saohagölö. No orai de ba no mege no furi, e. Lau pa, saohagölö, e. Lau zangadu saohagölö, woi. Lau bara, taba khöda. Haogo-haogo bale. Haogo-haogo manö bale. Kartu. Betul. Ayo. Momo dokhö ua, abu 7000 tögi fegu. Ah, welcome. Togu sawai. Ah. Ya, terima kasih semangat tuh. Bagaimana alasanmu? Namanya fabekhu-bekhu mesani khö mereka bara. Lö me dua kali mangera dua walu gagemu tuh misalnya. Lö manö sa tau bawa urigu andre. Lö manö kira moroi wa zökha dulu aku andre. Ah, hadia manö khömi da'a na bale. Akha oroma nono matua bakha ba fasa andre. Milau. Mana ada maksud? No masuk. Bahana, Mas. Fabali lale. Wah, aku nasa bikin tuh harus murmur. Inoa da'ö le, ai lamane ita bakha ba fasa andre khömi. Ah, oya manö wö khöu sanogo ayomo. Kali manö. No, au sai bara, ain. Misalnya, yo. Nah, apa namanya saya? Idua. Ana no na lö iso ba nose döwi dua. Di'a döinia wönogu. Ahöli wa'ae dödögu nono da'ö. Heŵa'ae fa'owinia awai lewösi sara ba ngafu, ba lö khönia wangera-ngera dalaho narö zole. Ilau molaza, ilau mangihaogö naha gowi. Hauga fakhe me no laröi gulidanö ndra satuania. Tedö fi'amatonga ia da'e. Hadia lö ira talifusönia, Ba matana namania. So samösa dalifusönia matua. Ba lö mu'ila heza döröŵania. So laŵa'ö niha no möi ia ba Gandra, ba so laŵa'ö göi ba Gunungsitoli. Ha turia nirongorongoma. So namania sakhi ba nono waembo idanoi ba tenga solohe ba zi sökhi. Sagötö we'asonia ba nose andrö, ba da'ö mörömörö gasumi awönia. Ba hadia lö ata'u ira ba nose da'ö ba dua? Ba mbanuama andre, ba lö ono matua sagamu'i. Ah, mangandrö kefe khögu mega bongi nono matua da'ö ba dua. Ha manofu nomo andre. Ono matua sambö fangerangera zolau si manö wönogu. Na no ebua ia sa dania ba ibato. U'ara sagötö fa'ara toröi gasumi ba da'ö ba dua. Da'ö ae wönogu. No irai uŵa'ö khönia na so zi fatema sa'a ba nagole ba böi timbagö. Ya'ia ae da'ö ba dua. Hadia lö salania na möido fawu'a khönia mahemolu ba nose? Mangandrö saohagölö dödögu na'i da'ö ba nogu. Ma tola sa dania öfatunö khönia hewisa wonowi si baga. Ibo'e becada. Fagölö sibai wa'abölömi ninamö Nahi. Heyoga ösanohugö ba Nahi. Mihauga bongi wö ina, iŵa'ö möi ia misi fo ba doyo Gandra. Ba tenga ba da'ö numalö ia ina. Ba iada'a niha mega no midowalu ia ba Gunungsitoli ba lö si falukhaga. Hana wönia zi falukhaga ba wohalöŵönia. Ba andrö wa mangawulido ba nose andre. Haniha nawöu ba nosemi andre? Ya'ia ga'a Sumi andre. Ba hulö no la'ohe ndra'ugö ira ama Sakhi me hauga bongi ba dia. No wa'ai ba ina. Ba no ulau moloi khö ndra inagu Sakhi, te'e utaha wamatörönia. Ana ba so'a. Na lö fatiwa khömi wö'i ina, omasido falulu khömi ero ma'ökhö. Ena'ö tola uhalö göi Laza. Hana honua bale fatema ba dödöma da'ö ba ö'ohe-ohe ba Lazou. Ya'ahowu dua. Ya'ahowu nogu. Hadia halöŵöma? Mangahaogö börö mahoni andre khöda. Hana wa so ba nogu? No lasugido mege ndra guruma wödua. Uang BP3 khöma, hewisa da'ö? Hadia BP3 ba nogu? Kefe BP3 wödua. Aha, bere tölu. Tenga BP3 wödua. BP3. Lau ba nogu, halö naha fulu nifagu andre. Hezo halö gefemö wae ba si dödö dua. No u'amawa khöda gae ba mbawa danö khö nina Pasakali. Ba töra 10.000 ba dua. Mibe'e böli gömi böra darua mikadia ba nose. Saohagölö dua. Saohagölö nogu, odödögö zi kolau he. Siap. Lau, Bos. Edua. Hezo gagu onöri. No möi ia ba Laza ba nogu. Omasi-masi ia khö gadia ba dua. No u'ila wa nogu, teroseikö dödönia we'amöi ba Laza ba nihalöŵögö gadia andrö. Ba fao dödö sawadu. Samösa ya'o nogu, faofaoseikö dödögu, me saekhu ba zi sökhi ia. Lau ba dua, mangawuli do ba nose wae. Saohagölö dua e. Saohagölö nogu, daidai ba lala e. Ya'ahowu, Gigu. Ya'ahowu, Pa. Hana, Pa? Me dödö föfögi Laza andre. Ba lö u'ila hana wa itörö mönö hörögu ono alawe Bruti ba da'e mege. Ahöli dödögu wa bölönia mohalöŵö ba Laza. Dörö ono Boroko ni'ilamö andrö mege'e. Hana Bapa, hadia niŵa'öu? Na so ni'omöu wa manö. Böi arakhö ba da'a, na balinga ada khöda niha. Fabö'ö ira ba fasa, ba fabö'ö ira ba mbanua andre. Me dou andrö ögu gömö idanö wöfigu. Hadia so ya'ö? So, iza tou ehalö. Ami sibai gömö idanö andrö khigu. Umu bunga sake. Wa manö na nuzu dödöu wö'i, Pa. Ofana wöi ba da'a, na latebu'ö tabu iraono dania. Hawa'ö ebolo lazamö andre? I'otarai da'a ofeta ba da'ö. Hana abölö sibai ndra'ugö wangohalö wögöigö ba khögu? Ada zabölö, Bapa. Na lö maliwa dangagu ba lö manga baga. Andrö wa sambua lö u'a'u'ö. Ba itarai ulau falulu fohalöŵö ba niha. Oh. Lau ba khögu, saohagölö he. Saohagölö. Hana molilikö kale-kale hao no matua. Ba wa'auri andre kawa, lö eluaha fagölö dakhö noroda. Ya'ia hö kawa, ba ya zi marasi dogo. Lale, möli modoa ba gua bohalo ami robo. Si mane göi ndra'o kawa. Ba elimo göi ndra'o wunö awögu ba wöli göma miso. Ba lö na lala wa tola ga'atulö. Hana, haniha nawömö da'ö, yo Bonuara? Fö'ö moroi ba Lahewa. Lau ba kawa. Böi busi tötöu. Tafuli tafanunö khöda kale-kale andrö. Tafuli talo kawa. Tadöimö kawa. Ya'ugö fö'ö. Wah, wah, saya kau. Saya. Aku pasti lupa boleh. He fafö! He fafö! Na si mane da'a manö lagumi, tefufuri wa'aurimi. Tekiko ndra'ugö, ba si manö wa'aurimö, ba si manö wa'aurigu andre göi. Börö gafa'aru mege. I'oroi me sanenu ba selalu ipaci-paci ero fao ndra'aga. Hana lö nirongomi? Ola tibo becagu ira gobadia. Hame gabani. Na fökhö uza fökhögu andre, ba mitatalui zanogu. Ya'odo ba wekoligu.